Cupang nih. Masa iya gua kagak punya cupang sih. Malah di marketplace mahal-mahal banget lagi. Apa gua nyari di sekitar sini kali ya? Kali aja ada yang jual cupang. Nyari-nyari ya. Aduh, An, udah mau lebaran lagi, An. Lagi, Tel, gue belum beli baju baru, Tel. Yang mana ya, Tel, ya? Iya lagi, An. Gue belum punya baju baru. Cuman sempak doang yang baru, An. Di lokan sempak gue taruh luar biar kelihatan barunya. Mana lu ada pumen? Sempak apa lu taruh luar? Cakep nggak ada cupangnya? Cakep ya? Mahal nggak kalau dijual ini? Mahal lah. Iyalah. Udah ngeliat Aan nggak, dak? Hah? Ngeliat Aan nggak? Kagak tahu. Kagak tahu. Coba kita cariin Aan kita. Bang Abed mau jualin cupang ini. Udah. Minta bantuan sama Farhan. Ya, kita. Kita, bro. Beneran. Apa Bang Abed? Ini An, gue punya cupang. Lu bisa kan jualin? Bisa kan? Ntar lu jualin ya. Yang lu jual 20.000 aja dah ini mah. Ntar gue kasih lu ceban. Ya. Beneran nih Bang Abed, kita lagi nggak punya duit. Enakan lu mah, gue yang jual, lu minta duit dah. Keenakan gue dari mana sih? Ini kan cupang gua. Kita sama-sama sarang ceban, lu ceban, gue ceban. Ya. Udah mana nih? Ini? Nah. Iya sana. Iya. Ntar kalau udah laku, mau kemari duitnya. Set, bocah nenteng-nenteng cupang bagus juga itu. Cil. Sini, Cil. Boleh juga nih cupang, kayaknya bagus banget ini. Coba gue liat, Cil. Stop! Jangan duluan, dia mah kali aja nggak kuat belian. Iya, Tel. Yah, sembarangan lu. Duit gue sepengki. Nih. Tuh. Tuh. Lihat dulu nih. Emang cupang apa sih ini? Cupang Persia. Hah? Cupang Persia. Persia? Ya. Lu kata kucing. Iya. Bang, ini nggak ada duitnya, Bang. Mana duitnya, Bang? Emang lu jual berapa ini? Cepet, Bang. Buset, mahal amat ini. Cupang, cepet. Yang bener apa, Tong? Mengal sononya, Bang. Dari sononya? Iya. Buset. Bos, ini gua beli, ya. Gua suruh jualin. Belinya berapa? Cepet. Cepet? Iya. Ini laki apa cewek? Cewek. Banci kali ini mah. Enggak lah, Bang. Enggak blenger sih. Udah kanji? Enggak lah. Oh, kali cupang kanji. Bang, bos gua mau banyak cupang. Gua kadang beli. Kadang beli? Iya. Kagak aku cuma cupang ya. Buset, banyak dong bos lu ya, nggak ada yang beli. Ya udah gue yang beli dah ini. Gue ngambil duit lu ya. Tungguin, Cil. Tungguin lu ya. Tungguin lu nari. Udah, Cil, duduk aja tuh. Capek lu, Cil, lu mau jalan. Abang-abang beli gue banget, mau aja kita kalahin. Iya. Tolong banget ada. Ada abang-abangnya, Nuan. Ya. Ada Bang Gita, Bang. Nih gue DP dulu dah, gocap. Udah. Gocapnya besok ya? Ya. Ya udah. Dan ada nomornya nggak, Bang? Emang punya HP? Ada lah. Boleh. Udah. Ada nomornya, Bang. Ya serius apa, Tong? Udah lu sono. Udah pulang. Ya. Iya. Ya. Terima kasih, Bang. Ya. Bet, cupangnya aku nih, Bet. Mana sih duitnya? Nih. Cepet juga kerja lu, Tong. Ya udah, makasih ya. Sono tadi udah kan yang ceban. Ya. Ya udah sono kita buat beli panke, asal jangan beli petasan ya. Lumayan juga nih, An. Alhamdulillah kita dapat ucapan. Iya. Ayo kita jalan nih. Ya. Weh, Bet, bang baru. Iya ini, gua lagi mikir nih mau bikin ternak cupang, tapi baru cuma acung nih. Bagus kagak? Tenang, kita modal aja doang. Tapi bagus kagak nih? Tapi cupang lu, gue liat-liat kayak cupang gua yang gue titipin ke bocah ini. Wah, bener lu, Bet. Iya, sama banget nih dasinya. Gue juga dapet dari bocah ini, Bet. Lu emang ketitipin ke bocah siapa? Miun sama kotel. Buset, gue beli sama dia ini, cepet. Lah, cepet. Iya. Orang gue nyuruh harga ini 20.000 doang sih. Mentek lu, Bet. Benar. Wah, sialan gue ketipu. Ini bisa masih ada nih, coba nih. Harus gue cari nih. Bangsat, gue ditipu. Bangsat lagi. Dua lagi ah. Kita beliin apa nih, An, duitan? Buat beli makanan. Bakal beli makanan. Tapi ini udah mulai puasa sih. Iya, bakal ntar buka. Udah. Iya, Dan. Woi. Bagus lu ya. Iya, Bang. Kecil-kecil lu. Ya Allah. Udah pengen jadi koruptor lu ya? Iya. Iya. Pantesan lu. Cupang 20.000 cepet. Namanya bisnis, Bang. Buset, ayo konco. Ini lagi. Lu balikin duit gua gocap. Enggak. Woi, balikin lu. Woi, Cil.